хӀу шайна тӀехуьйтинарг хӀу ду, хӀу проблема ю вообще, бля. Всё здесь сверх, с ног на голову перевёрнуто. Цхьана агӀо иштта дӀанисдан ма дезара, волу, кто-то должен это информационно правильно просвещать, что такое там чеченцы, кадыровцы, вообще вон Тесла снис бах изначально чёткий формулировки йира цо цуьнан, да? Никак, ни кадыровцы, ни предательцы, ни цхьа хӀун а динарг. Вот этих людей, которые под русским флагом стоят сегодня, да, стоят под русским флагом и воюют в каких-то очагах, да, там, которые развязали русские, вот на их фронтах где-то воюют, этих людей нужно называть оккупированные чеченцы. Это самое правильное название этим людям. Даже если ещё глубже пойти, их можно назвать чеченцы, которых мы всем миром засунули под русский сапог. Вот так вот. Просто это слишком длинно получится вот так вот. Чеченцы, которых всем миром засунули под русский сапог. И так уже никто не хочет всё-таки говорить, потому что: «А я там и не был, а это не то, это всё правительство, там туда-сюда». Окей, это слишком длинное название, но оно более точное. Чеченцы, которых всем миром запихнули под русский сапог. Вот так вот нужно называть людей, которые сейчас обслуживают русские интересы там на всех их каких-то вот этих военных точках, очагах, всяких террористических операциях и так далее. Чеченцы, которых всем миром засунули под русский сапог. Ну, более короче и более, это, скажем так, звучит правильнее, да, но мур, типа, с точки зрения какой-то речи, которая правильно её озвучивать, да, это получается оккупированные чеченцы. Оккупированные чеченцы. Вот кто-то посмеет назвать этих людей, это самое правильное для них название. Оккупированные чеченцы на Украину идут воевать, оккупированные чеченцы в Грузию ходили воевать, оккупированные чеченцы в Сирию там были закинуты, оккупированные чеченцы против Израиля сейчас даже пытаются там какие-то лозунги прокричать где-то. То есть самое правильное название и ю царна. И просто и информационно кху чу-чу хиъна, вроде бы цхьа без остановки бага ека ю оха нах, язык без костей бара херш, цхьа хӀун динарг цхьа дешнаш, там, словечкаш русский, цхьа начитанный бара херш, шадерг дара. Ваха хӀинца чу Дудаев цхьа хӀун динарг был, это цхьа хӀун динарг был. Вот ваха хаий цхьа правильный хӀуманаш дуй, правильный хӀуманаш дац. Чётко иштта доносить деш, хьайн ша йолу запас цу метте а направить йича, хӀара ша йолу вай дӀай-схьа мел еччол кхуза энерги юй, хӀара воздух дуй вай гонять деш хӀара. Иза правильный агӀо массара а дӀадерзича, хӀокхунах цхьа хӀума хир ма дара. Кхуза ваха а хевшина цхьа. Главное, чтобы шен гӀуллакх ца дийцича, хӀара дерг, короче, дац, правильное направление хӀара ца лелича, хӀу, короче, кхузахь дац, кара а дийр ду, хӀу лелор ду иштта. ХӀара оцу гӀаскхаша полностью церан, как бы, куьйга кӀелахь хӀара информационный болх беш, хӀорш вообще яккхий труба лоьцуш ю, дац, хӀу язо ца дезаш, ца язйина, мел чӀогӀа кервагӀнехь, короче, хӀу дина, цхьа жимма, цхьа иштта, цхьа шен цхьа хӀума а хила ма деза цигахь, хьо мел чӀогӀа, короче, в плену валахь, миччанахь валахь, Дела, хӀара хӀума дича, хӀара слишком хир ду-кх, дика ду, в плену ма ву со, короче, сайн. ХӀара хӀума ца язйича ца волу со цхьана чу хаавина, зарплата а луш, короче, латтош ву со, цхьа ву, короче, памперс тӀера хьалоцур ву, цундела цхьа иштта аккуратно под ойла косить деш, ну, вообще цхьа явно нохчийн къоман кога тӀе, короче, тапча еча, коьртах тапча еча, короче, хӀума лелор дац ца кхас аьлла. Вот и хӀума хотя бы дагадоцца ца деза цига. Птичку чу жа, Ибрахим. Сборная Бразилии яра цига. Насчёт сборной, не знаю, Рональдиньо вара цигахь. А, это был сборный мира, Фиго вара цигахь. Нам вот по этим надо пробежаться, по известным персонам, их всех оформить и нормальный либо ролик сделать, либо текстовый сделать, либо оба сделать, ещё лучше будет. И это дело, его нужно информационное. Его нужно вот так вот всем показывать, потому что тут нам показывают какие-то кадыровцы, не кадыровцы там. Израиль, ещё Абу-Гош сделали. В Абу-Гош имени Ахмата Хаджи тоже это как бы получается, что подсобили тоже. Это ой, всё. Ибрахим, цаьргара квартира схьаяха гӀерташ хир ма вац хьо. Квартираш ма ю церан. Мы просто должны показать, как всем миром чеченцам указали, да, вот. И нас заставили всем миром быть под русскими. Теперь вот дальнейшие претензии, вот они абсолютно непонятны. Это как бы самого себя надо пинать всем. Всем надо себя пинать за то, что они сделали вот так вот, создали там, поспособствовали вот этому. Ну, и всё равно это ещё всем мало тут не покажется. Он говорит, что Путин просто так оттуда не уйдёт. К сожалению, я это говорю с сожалением, но это факт. Путин оттуда просто так не уйдёт, и ещё неизвестно, что в этом мире до своего ухода он сделает, оставит. Адам цхьа нагахь ла а ле хьуна, Ибрахим. Или там понятно, ну, не то, что адам ле, даже во Вселенной звёзды взрываются. Понимаешь? Звезда, там, которая миллиарды лет горела, она вдруг взрывается. Это такое бывает. Мы щас не об этом, мы о том, что если таких исключений не будет, вот как это всё дальше будет развиваться. В том, что чеченцы вот сегодня стали исламистами, да, то, что мы ваххабистизировались, хӀинца шайн хилла куду ца хеташ, лелаш йолу труба лоьцуш яц, вай сяма бохуш. Это тоже заслуга этого всего мира. То есть это попустительство, когда вот с нами это явно творили, все как бы, как минимум, глаза открывали, а по максималке все нам говорили, что мы внутреннее дело русских. Понятно, да? Если мы внутреннее дело русских, то всё, что они с нами делают там, это же как раз-таки в основном это всё так и звучит. Это вот единственное, там, европейские некоторые страны, и то лицемерненько там, которые говорят, которые соблюдают вот эти вот все международные устои, мировой порядок, как бы пытаются его хранителем выглядеть. Они, вот они единственное, там, нарушение прав, там, туда-сюда. А так, по сути, вот это вот «вы являетесь внутренним делом Российской Федерации», оно по большому счёту означает: всё, что с вами русские делают, это вы их делают, потому что вы их личная собственность. По-другому это вот так звучит. Поэтому вся ваххабня, ваххабинская вот эта тема, исламизм, не исламизм, она тебе, если на тебя направили-то целую вот эту вот армию там каких-то болтунов, да, там, пропагандистов, целую, там, подключили арабов всех, своих братьев с Ближнего Востока. И вот так вот действуют, да. Вот сейчас даже, когда эта тема началась, вы же все видите, мы же прекрасно вот с вами все видим, что когда вот эта тема сейчас началась, они даже в режиме вот онлайн именно под нас заказ выполняют вот эти петухи арабские оттуда, совместно с вот этими дагестанскими петухами-переводчиками. Они под нас выполняют заказ. То есть кхин цхьаьнций кхеран вообще в мире цхьаьнций бала бац цхьанне. Абсолютно вот идеологический, религический, короче, вот эту петушню всю они на нас вот направили, и под всей вот этой вот атакой всего этого в одиночку, тем более уже у нас бабуины, которых ты уже цхьа шаьш шайгара лелаш бу моьттуш, да, сколько бы ты им ни пытался доказать, они уже, вай, исяма, и всё, он уже конкретно поехать дина сюда. Так, хочешь пробудить, хьоьга балуш ца хилча, внешне хьуна постоянно, хьуна тӀе и болх дӀабоьдуш хилча, это при том, что весь мир говорит, вы вот, да, это вы ихний, значит, то, что они, а потом какие-то претензии от того, что тут исламисты, ваххабисты какие-то появились, это всё вообще до того, не знаю, нечестно, это вообще мягкое такое слово. До того это лицемерно всё. Просто если это не кто-то, если на это не будет указывать, то получается, что действительно, да, вай цхьа, как будто мы какие-то ненормальные там, не такие, как все, и вот, и потом и у нас и претензии можно нам предъявлять, что мы какие-то не такие. А почему мы не такие, что происходит, вот это вот кто-то должен просвещать эти. Короче, дукха груз тоьхна ас кху чу. Мысли вслух. Марша догӀийла, хӀун Деллера маршалла хуьлда, борз. ИбрахӀим, иза тяжёлые мысли яц хьуна шу. Нормальные мысли. Цара хьо ца гӀазкхи хьаьждаллам бац, а? Маршалла ду, хӀун деш шу, нормально всё, аса юкъах ваьккхира аса бала дерг. ХӀума дац, хӀума дац, а. Со-м хьо воцуш волу гӀазкхи хьербевллам бац, бензин хӀума. Дитача, йижа йолу сам ца йоккхуш, Ӏаддитар гӀоле ду бохуш хӀума бац шу доцу берш. 72 рубля там с копейками, 92-й ду кхузахь борзо. 57 рублей бу со воцу пока. И шуьниг ма дорах ду иза. Эца украинцашна Ӏатийча гӀоле ду бохуш бу уьш, и ловза а ца ловш, йижина йолу медведь самаяккхахь, шаьш къаьхьа де дийр ду бохуш бу уьш. Делан да бу. Цхьана бахьана, цхьа дан доцу бахьана доккху, тӀом ма боккхара. ДӀакхехьа хала бу кхуза. Что с одной, что с другой стороны. Там тӀехь шура-м ца йогӀу бакъдерг дийцича. ТӀом тӀехь шура йолу, йолучунна. Цундела бохуш бу тӀом. Да, йолчунна, йолчунна, знание, определённая маленькая кучка людей, царна йолу иза. Хаза нехан санна дукха ахча ма ду цигахь списывать деш ву. Дера, 2011 года динахь оцу украинчу дитина долу ахча дуй, подкупить бан боху шаьш. Миллиарды шайн кисана дуьллина, сотни тысяч долларш дӀалуш, вуьш шайн кисана диллиш, о, всё, подготовки нашла, туда-сюда бохуш, иштта ма ахчаш дийна хаьа цара. И ахчаш дӀаделлахьара, нахана украинцы сами лояльные стали бы. Миллиарды, миллиарды. Оцунна оьзурза дакъа дӀаделлехь, тоххара лояльный хир бара-кх уьш. В то время, да, щас уже нет, уже поздно. Хьо мила вара цига по именам? Рональдино вара, мила вара цига веана хилларг вара? Ну, он сам Луис Фигу, это, ну, Рональдиньо, я помню точно. Лички чохь. Окей. Да, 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 хӀара нормальный список ю. Подробностями. Ну, А Кличко суна кхузахь карца вина, то, что вот эти братья Кличко там были. Кличко не приезжал, а Кадырка туда с ними встречаться ездил. Ну, не туда, они вместе на какой-то территории в России там встречались. А, мегар ду, хӀара список ю именно в Чечне аьлла дона, по годам и по каким причинам. ИбрахӀим, подружка Джеймса Бонда йицъелла хьуна, бакъдерг аьлча, нохчий чу еана моьттуш вац со иза. Ну, Закаев царна иштта цхьа маракхетий лелларг Ванесса Редгрейв. Тимоти Далтон царна Джеймс Бонд чохь сниматься дина ю-кх, чӀогӀа Закаев мараволла лелаш яра иза. Это другая сторона. Ша цхьа сторона ю, Ибрахим. Ну да, полностью исключать нельзя, но всё равно сюда вписаться атта дийр дац цо. Здесь разговор, цӀа баьхкинарш бац, уьш бу. ЦӀа баьхкина, тада кхечахь цхьаъ дечу, кхуза цӀа боху, кхидерг дечу. Цо бохург дела, загӀаза долу зудбер мел дара, на бабки взяла, уехала, тӀаккха шена ца хаьара иштта, боьха хӀума ца хаьара шена баьхнарг, и мила яра? Там, в принципе, саудовские, иорданские короли, всякие их, короче, амиры, они тоже в этом принимают участие. Там не важно, что именно к нам, которые приезжали, которые у себя встречали вот этих, эта тема тоже важна. Потому что это тоже способствовало тому, что вот мы, люди, мы страдали, да, от всей вот этой русской ситуации, и в частности, вот, всех россиян, понятно, что туда это подогнать у нас не получится, но то именно оккупационный режим, который в нашей республике установлен, вот, с его популяризирования, заигрывания с ним и способствования вот ему, оно как раз-таки и породило всё, что вот в итоге во что это вылилось. И сегодня, когда какие-то претензии начинают откуда-то поступать, алло, это наши претензии к вам, наоборот. Это мы эти претензии предъявляем, мы вам. Это ваша кадырка, это ваш оккупационный режим, это ваша тема, к которой вы нас вместе принуждали. Ну, вы нам это насадили, а теперь ещё нам это накидывать все хотят, да, как бы, как будто бы мы ответственны за это. Ну, например, это персонаж хьалоцу вай, блин. Ибн Баз бохуш вара цигахь. Скорее всего, помнишь ты. И волуш хан хӀара дуьне плоский дара, хӀинца хӀара, оказывается, горгаделла кху друг, откуда ни возьмись. ХӀинца любой современный Саудовский Аравера молла хьалаца, хӀара дуьне горга ду-кх церан. А цу хенахь полностью чӀап ца делла и, просто пока чӀепалг санна ду иза. ЧӀепалг санна чӀапделла иза. То есть горги дисна и просто чӀеп горги ду. Ибн Баз волуш зударша машен хахка мегаш яцара, хӀинца хахка мегаш ю уьш, оказывается. Ибн Баз дукха строгий Аллах вара. Аса дуьйцург, и машен хахкар ца хахкар, и чӀепа дуй, горга дуй, и дац аса дуьйцург, и в зависимости от ситуации, хӀара хьал дац шайн, ма-лукъ хьовзадар ду аса дуьйцург. АӀузу биллахӀ, ма Ӏеса хьийзо мегаш дац шуна, йомаш мегаш дац шуна хьийзо. АстагӀфируллахӀ. АстагӀфируллахӀ. Тоба, астагӀфируллахӀ. Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. ХӀинца мила ву, Бен Салман, он же такой прогрессивный. ХӀинца цо, что он скажет, они все это подписывают. МашаллахӀ, машаллахӀ. Иман у них крепкий. Да, хьан цо хӀун гучудоккху, хьан цхьа убеждение ца хилар гучудоккху цо. 100 шо далийтахь, массо а дӀанисло догӀун, тӀехь дерг, горга а хир догӀун, массо а хир догӀун. И шай-шай хан ма ло, обновлять еш. ХӀинца муха ду 36, 37 ду Къуръан дай бохуш. Иза шай хан ма ло, обновлять еш, 100 шо даьлча нормально тӀаккха. Горга а хир ду латта, массо а хир ду шуна тӀехь. Борз шайн лаахь де а кӀовдийр ду-кх цара, и никто ничего не скажет. Нохчийн мотт, муьлхха гӀуллакх. Важа дерг шай-шай къоман долу долчохь шайн лардийр ду шайн лаахь. Вай хӀума лардичхьана девлла. Оха дуьнен тӀехь, любой чӀаьрги тӀехь добир дӀаеллийша йолуш ву со. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Мавлади, хьоьга салам делла, кху чохь цу Козырный бохучо, Козырной, Козырной. Ва Ӏалайкум ассалам. Соьга деллар деллари. Мавлади, дополнить динера цо, знаю, рос ма хьаэцна вай, да, ма вац, салам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Со бадаг диш, со ца кхета шуна, цхьа номер язйина боху, кийгам ес, и сообщение шуна карам ца йициг, Мавладиг цхьа номер хоьттуш язйина аьлла. Мавладиг язйича, цунна лички чу язъян мегар ду шуна, дац, цо жоп лур ду шуна. Язйича, ас бах бо, а язйича. Вот лаьтта лераш ду, зиллитг ду, зиллитг мел жима ву, цуьнга сайн ломе дӀалокху сан герга. АллахӀ реза хуьлда, Мавлади. АллахӀ реза хуьлда. Вийра аса перебить, вийра. Мавлади номер еш, вацара яздинарг мила велахь, йоӀ ю, я кӀант. Мавлади, АллахӀ лом дукха, Мавлади, АллахӀ реза хуьлда. Мила велахь, Дела реза хуьлда цунна, сан номер ца Салам делла, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ШолгӀа луш ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам далар а, хьаэцар а деза ду чӀогӀа. И даже Фатхьис дуьйцуш хезна-кх суна, и нохчи приветствие яц, де дика хила, марша догӀийла. Иза керста нахера хьаэцна ду боху Фатхьис. Тоьшна долу дела, Ӏаташ вара со царна хало хила дела, ответить ду царна. Мавлади, хьуна хезий Фатхьис и хьехам беш, и де дика хила, марша догӀийла бохуш, и керста нахера хьаэцна хӀума ду, шен дега а, шен ненга а дала муха луур дац и салам. Руслан. Дела, ас ца делла, дега салам ца делла, ас тхан дас суьйга ца делла. Салам дуй, салам, охчохь вай кхо ву Ӏаш хӀокху вистхуьлуш. Вай юккъе кхоьссина долу салама, вай кханах цхьаммо хьаэцча, тоьшна ду боху вай, кхетий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И цо чӀогӀа делира. Цхьаммо делчахьана, цхьаммо хьаэцчахь тоьуш ду шуна. ГӀад Ӏамал ду, бая, ю йолуш. Салам хьаоьцуш хьайна, цунна дуьхьал салам и хьаэцар а мела ма буй. Шен мел безачо шен хеш, ва баракатухӀу аьлча, 40. Я, 50-за элира мочул, Фатхьис ял ю бахара, ва баракатуху а тӀетоьхна, 30 раз ял сов йолуш. Да, суна ял алсам ю, Руслан. Руслан, хьуна чула алсам ю суна ял, короче. Далар фарз ду, хьаэцар суннат ду бах. Первый далара иза алсам мел бу, цундела вай Я, сунненга муха лур ду те, сунненга салам муха лур ду, и просто, и муха лур ду. Деле салам марша хила, дукха сунненга. Я, аса вай кхе цхьа нохчий ма дуй, хӀумаш де дика хила, марша догӀийла шу олуш. И ала деза сунненга, ассаламу алейкум аьлла, сунненга и ала деза. Хьажал, Нел тормоз муха хета хьуна аьлла, чу эккха веза. Вежарий, хьажа, вежарий, сан дехар ду хьоьга, дукха кана. Кана, хьо дукха. АллахӀ дуьхьа. Просто ас ладогӀа ас бохучуьнга. ХӀинца вай дӀадолийнарг чекхдала ас ю. ЛадогӀа хьажа, просто дай хьовсийша, ас ош долу дешан аш ойла еш, и цул тӀаьхьа шайна жоп лур ду, аша просто цхьа дош олу шуна. Шуна хезний вай дайш, вай Нухьа тӀаьхьа ю олуш, алейхиссалам. ЦӀа а ца хеза, цӀа а ца. Нухьа тӀаьхьа вай яла, вай жуьгти ду-кх. Хьаверза, вай жуьгти дала, хӀу Нухь жуьгти пайхамар вуй? Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Это общее понятие. Не, Нухь жуьгти пайхамар ву, жуьгти туьйран чуьра. Вай Нухьа тӀаьхьа ю бохуш, вай дала, вай жуьгти ду-кх, вай нохчи ма ца хуьлу вай. Жуьгти своего рода ша дерши Жуьгти, хӀинца хьажа, собар де, нохчи, жуьгти, ша долу къаьмнаш хьо дуьнен чу Аллахо кхоьллина ду, так что цхьанна Бахам боху хаам ца. И дина царна вуй, и Дала бохург деш, да, Аллахь цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш и вуй, иза вай ваша ву, и муьлхха къомах валахь. Разница яц. Буддист валахь, Нагахь санна и ша нохчи ву а бохуш, вай Аллахь цхьаъ веш, и пайхамар, алейхиссалату вассалам, бакъ веш и ваций, и со ваша вац, и суна вообще не интересно. Например, Путин Владимир Владимирович вац, цо Аллахь бакъ веш валахь, иза а вай ваша ву-кх, иншаллахь. Путина никогда в жизни Собар де, хьай хӀуман де уже харцо ма, хӀинца Путин дохко а ваьлла, Аллахьа дуьхьа, цо дин тӀе а эцна, Путин са боху, ша шу ваша ву, ша шахадат дала до, хьо тӀа Аллахьа дешанна пайхамарна дуьхьал ву. Путин. Походу, соьгара цхьа даккха вац, вац, вац. Хьан дешнаш дуй, хьан багара арадаьлла долу. Уьш подтвердить де боху со-кх. Путин хьан ваша вуй? Собар де, Буданов вац, собар де, Буданов вуй, Эльза Кунгаева насиловать йина йолу. И дохко а ваьлла, цо шахадат даьлча, хьан ваша хир варий Буданов? Верза. Варе, варе, собар де, Руслан, иштта хьо харцдерг дуьйцуш ма ву, ахьа милла а вай ваша ву бахара, бусалба. ГӀиллакх доцуш саг вуй, гӀиллакх доцуш саг вуй, он изначально Бусалба динехь гӀиллакх дан дац. Бусалба динехь гӀиллакх, цхьа аят, цхьа хьадис гайта бусалба динехь гӀиллакх лаьцна. Цхьаъ. Гойта, цхьана аятехь, цхьана хьадисехь номер вара гӀиллакх дуьйцуш. Руслан, Руслан, хьайн дешан да вуй хьо? Ахьа хӀинца къамел дира, ахьа милла бусалба хилчахь вай ваша ву бахара. Будановс бусалба дин тӀеэцча, Буданов хьан ваша вуй? ХӀунда ца вуьйцуш вуй? Бусалба хила йиш йолуш вац Буданов. Не, и дуьхьал волий, дохко волий, цо Аллах, не, собар де, собар де. И шайн къамел диццун бу, собар, хьайн къамелан юха волу, Руслан, паникаш ца йохуш. Руслан, Руслан. Зак во, зик во, собар де, зак, собар де, собар де. Цхьа вист хилойчу хӀун вац, дуьйна, зак. КъентӀера, къентӀера довлаш, кӀентӀе. КъентӀера довла, кӀентӀе. Ас бохург ду, ша дина къамелан дӀа ма гӀо боху. Со-кх цхьа къамел деш вара, милла а вай ваша ву бохуш. Юха олу шуна ас, ладогӀийша, кӀентӀе. Путин Владимир Владимирович вуй, цо шахадат дала до. Цо ша Аллах бакъо, пайхамара тӀе а лоцуш, пайхамар тоьшалла, шахадат дала до-кх цо. Ас хьо Русланца хӀинца къамел дира, милла а вай ваша ву бахара кхо, Аллах цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш верг. И Путин аьлча, хӀокхо шен къамел тӀера юха волуш вара. Ас хӀунда волуш ву боху? Хьаверза. Ахь Путин, хьажа, хӀинца ахь, хьажа, крайний вариант ю ахь юьйцург, ахь вуьйцуш верг ду. Не, аша допускать деш дац хин Путин бусалба дин тӀеэца, дац? Может, Аллахо нисвина. Не, сен, Руслан, корта сен лес бо? Ахь милла а хьайн ваша бара бусалба хилча бари? Хьажал. Бахаре ахьа. Бахаре. Заки, Заки, ладугӀа, Путин дона бусалба хир вацун, хьайна ма хаьа. Вай, вай, хьо мила ву Аллахе меттана, хьо массо а решать деш ву кхузахь. Аллахе трон тӀера охьавосса. Аллахе трон тӀе хьала ма ваьлла хьо, собар де. Хьан верза, хьо вообще. Руслан, Руслан, собар де, со а вистхилийти, ше суна а лаьа вистхила, шу ша верг мохь хьоькхуш ма ву кху, собар де. И боху аса. Ас шуна дӀахаийта боху шуна, и сага Делан мостагӀа ву шуна. Бакъдерг ца дуьйцуш верг ву Делан мостагӀа. Тагга вац бакъдерг ца дуьйцург. Таг вац бакъдерг ца дуьйцуш верг. Шен къамелан бух балош воцург таг вац, Делан мостагӀа и ву. Руслан, ахь бакъдерг дуьйций? Хьан верза, ас сайна хуург бе, сайна Хьайна хуург, аятехь, хьадисехь бен дуьйцур дуй ахь? Ахь гӀиллакх ду бахара бусалба динехь. И гӀиллакх чохь долчу аят, хьадис номер цӀе йоккху ахь? Хьан верза, йоккху ахь я ца йоккху ахь? Хьайн къамелан бух балабе, таг вац хьо. Хьан верза, хӀокху ладугӀа соьга. Ахь хьан бусалба динехь гӀиллакх ду бахара, ас хьоьга аят, хьадис номер цӀе яккха боху гӀиллакх дуьйцуш. Жабраил, хьан дуьйцург хьашт ма. Руслан. Руслан. Ахь номер олу, Руслан, хьадиси, аяти номер олу ахь гӀиллакх дуьйцуш. Шен ден-йиси ваӀ вуьйцуш верг гӀиллакхехь вуй? Шен ден-йиси ваӀ ялош верг гӀиллакхехь кӀант вуй? ХӀун ю? Шен ден-йисех тун-нана еш верг гӀиллакхехь вуй? 33-я сура, 37-й аят ду, эй, сан сайн къамелан бух бу. Сайн къамелан бух бу сан, Руслан, хӀама бац. Хьан верза, де? Ай, ай, чхьайн дита, хӀу Муха хьай ай, чхьайн дита, аш хӀу дийца, дийца? ХӀун дера ма йолчу, ел тепагалш. Понятно. Пидор гнойный, блядь, стоит, ёпта, у нас, ёпта, посреди, блядь, Петербурга, блядь. Чё ты нахуй, блядь, сука, ебало своё поверни, блядь. А? Пидорас, блядь, ёбаный. Ты смотри, блядь, в чём стоит, блядь. Я б тебя щас, сука ебаная, блядь, отхуярил бы, падла ёбаная, если б я не был, блядь, судим уже за убийство. Пидор ты гнойный, блядь. Пидорас, блядь, ебаный нахуй. Вот посмотрите на него, блядь. Я, сука, блядь, выложу нахуй в YouTube, пидор, блядь. Да, давай, нахуй, своё ебало своё покажи, блядь, ёпта, пидор ты ебаный, нахуй. Куда хочешь выкладывай. Ты козёл ёбаный, блядь, ты хули, ты, блядь, нахуй моих детей, блядь, ходишь, ёпта. Ну что, друзья, дожились. Требую помощи, помощи зала. Кто и куда и когда ездит заправляться 95-м бензином? Расскажите, пожалуйста, во сколько? Может быть, это ночью надо ехать? И вообще, куда ехать для того, чтобы заправиться без очередей и без вот этого ажиотажа? Может быть, в 3 часа ночи куда-то надо поехать, я не знаю. Шай ма бохуш, бан меттиг йоцуш. Кхерар СВО дӀайолалуш хьайна. Европе ЛГБТ хӀу ю иза, и чу ца яйта, тӀом бан цига дуьхьал доьлхуш ду тхо бохуш. ЖамаӀат вовшах тухуш ма яра хӀара. Шай ма бохуш, бан меттиг йоцуш. Вагоши, чу камер, вийна, чу камер кхоссина, вагоши, как раз мархи де дара-кх кхана, кхана иштта марха дастадеш дара-кх, да, массара а эцна хӀумаш ма яра. Случайш гина ву со сайн бӀаьргана, тхуна юххехула чекхболчу нах, баккхий нах бара цигахь бисина, Масхадов приказ делла арадовла боху, вай муха довла, иштта аьлла, чу деана дац, шу да аса, иштта положение нисъелла, давай. Вай баккхий нах бисина бара дона, радио чухула боху дона. Все мирные жители вышли, остались одни боевики. Нана ма яла положение бохуш Ӏаш ву со дона. Даьхкина ма делира дона, хӀинца нисхьа цӀа нисделира. Раз хьавеа, иштта случайш хилла, а тхуна тӀе кхечи, тхуна юххехь биг баккхий нах бу, Делан дуьхьа догӀу, биг баккхий нах бу, тхо цхьа кхо накъост воцург дац. Хьо шен яхье дуьйцу. Шо чекхволу со, шо чекхволу. Не-не, год, хӀун год дара хатта волуш вара со. 95-й год ду. А, всё, мегаш ду, да. ТӀаккха эсага чуван баккхуш, воккха стаг ву шуна. Чуван баккхуш, араяьккхи цо, я батарейка тӀе охьайиллира цо, дац царна. ХӀа, а вукху случай хьа, и баккхуш яьшка елча нах, важа накъост ву, важа молодой ву. И тё, ещё давай, а ты чё, у нас праздник, аьлла вукхо. Цуьнца цхьаьна вег къайлаха цӀийнан тӀехь волу уьч хьавеана тӀекхаьчча ву тхуна. Вийначул воккхо хьавеанарг. Ты чё дерзишь нам туда-сюда? Эцу хенахь уьш муьлш вара, осетинаш вара, осетинский яра. Йо, тӀе герз тоьхна вевина, цуьнан цӀийнан даг ву дагахь, чу покрышка цӀе латийна чекхойсана, Делан гӀетан плиташ хилла цуьнан эцу бухахь дац, и бахьана долуш цӀе ца йолуш виси. Тхо хӀун бара гӀайшина тхуна дигга ма гина и накъост, со боху, делкъане дойла тхо. Хиллас тӀееттачу, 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 уже Ӏуьйранна уьш чубохуш бу-кх. Аккха делкъан где-то цхьа 12 долчу нах хан яккхий, тхуна гуш ву и хьавеана. Алилай боху цо, оццу догӀанехь кӀелхьардевлла вай догӀан, железный догӀа дац. ХӀинца мала нацакх верша боху цо, иза накъост. Ца лергаш нахе, шу вукху нахе, цо и олий. Ала ларлуш хила деза вай олий, и дӀавоьду, ша долчу а цхьа квартал шан дехьа ву и тхуна. Юха дӀа важа ведда хьан воху цуьнан царна, и вийцо. Юта сиреца, и ша ведда хьавеана цӀийнаш тӀе а олу. Иза воккха стага ло и баккхуш, дац, воккха стегега хьадо шалгу топ гинера царна чохь. Иза воккха стаге жа долуш иштта накъост вара дац. Раза хьоьжуш вара дац, а кхечу баккхийчара эли дац, уже информация йолуш ю цара, адам еттий, баккхийчарна вуьйш верг вуьй, иштта праздник ду тхан, иштта дӀаса олий дац, успокоить бан уьш. Жадность яра цигахь царна, дуккха ма бу и салти царна. Стаг шен чуьра дӀаелчий, массара дӀаелчий, тоьар йолуш ма яц. Ну, и баккхий нах кхидӀа иштта бистхуьлий, дӀабохуьйту. ТӀаккха тхуна юкъера цара уже лимонкаш чукхуьйсуш хьабохуш буй хаьа, и нах дац, иштта нах байиний хаьа тхуна уже, тхо лаха бераш дийна цара, зударий байина, лимонкаш хӀунда кхуьйсу цара аьлча, вукхарна мохь тоьхча бист ца хилла, дӀаса олий, шаьш чубовла ца баьхьа уьш, цундела чукхуьйсу. ТӀаккха царна хьалха баха беза-кх тхуна кхидӀа нах ца байийта дац. Иштта вай цӀахь хила ду байсан, вай киношка чохь ас дийцина долчун дуьхьал боху шуна ас. Царел похлеще хӀокхахь гучу волий хьалочу, хӀокхахь ша царна хьалха а ваьлла, цхьа нах ца байийта дӀавоьдуш ву-кх дона. Дела, оццул адам кӀелхьара волий сон дона. Поганый са олий, до того гӀаддайна адамийн. Ну, тахана маьрша баьлла вайн, тахана информационный бо, иштта бан безаш бац. Вай и нах ца буьйцуш, и нах ца хьехош, уьш хеста ца беш, вайна хилла а ца хаьа, уьш бакъдерг ала ма деза, хилла ма дац цу хенахь, вайга цхьа бийцани, хӀокхахь бӀаьргашна а гуш, хуьлуш долу хӀума, Ӏадда а дитина, вукхара хӀинца тахана долуш а дац, хьехош дац, царна хаьа шуна вай цӀахь нах байиний, шайн дерриге, церан балам бац вай царна. Вай ду-кх дона, цара мел аьллачун тӀе вовшах чу гӀерташ, вай дика Ӏийш йолуш ма ду вай, вайн Дала делла баракат ма ду, беркат ду-кх вай эцу латтахь. Ша дерриге эцу латтера хьадолуш ма дай, бертиг стигалара охьаегаш ма дац. Ца дезара вай хӀара-м лело дац, кӀентий, цара вай бала болуш бац уьш. Вай мелла охьабехк безара уьш дац, и нах дуй, иза выдуманный сказкаш яц. Хаа мел хаьа, цхьа тӀаьхьа а кхуьуьйту, хаа мел хаьа, мел новкъа хуьлу хаьа шуна. Делан да хуьлу-кх хьуна, Дала белла корта а боху, шайн интерес хьалха яьккхина лелаш ву-кх, хьоьга шайн интерес хьалха яккха боху цара. Шаьш хестаде боху, шайна доӀанаш де боху дуй, шайна чу ахча кхехьа боху дона. Кхетий, шайна тӀера синош дӀало боху. Шаьш вайна уьш мел дӀайолламаш хетахь, царна тӀаьхьахӀиттина лелаш ду-кх вай. Дац алийла а доцуш, харц ма ду вай дуьйцург, Делан да ду вай дуьйцург харц. ДӀахаьттича дӀаяьккхина Ӏарбо, вай кху Ӏарбо кхинаш ба бац уьш бай. Вай дайша муха хилла хьабохуш, и нохчий, и нохчий санна иштта и нах бу кхинаш уьш ба ма бац. Церан хӀумаш тӀехь вай лулахоша Ӏехош, суьйлаша Ӏехош, Ӏеха а дина хьадаьхкина ду, вай тахана а сам ца довла, вай тӀаьхье кхин чӀогӀа подмять йира цара. ХӀунда аьлча хӀо чохь болчарна моьтту дона, хьалха до 90 года бегнах ламазаш деш, мича бара дона. Вообще, да, даже хьуна вовшахкхетчуьнга хатта эхь долуш хӀума дара хьо ламаз деш вуй ала. Делан дуьхьа дара-кх, эхь дара-кх и хатта. Хьан юххе цхьа накъост вацахь дац? Ле цуьнга а ца хаьа, тара и деш ву, деш ву, ламаз ду, хаа а ца хаьара наха. Хьайна кегийчарна и хаа ма ца хаьа и хӀумаш. Даим хилла бохуш, хьажа цара дуьйцург дона, харцдерг дуьйцуш ма бу уьш. Баккхийчара дора, стаг ма де ца бара царна, условия создать йора царна лаьачийнахь. Эцу баккхийчара кегийчаьрга ца алара-кх ламаз де олий. Иллиг цкъа сан накъостий, да ламаз деш дуккха нисвелла, цо соьга ламаз де ца аьлла. Ле сан дас аьлла сан накъостийга ламаз де аьлла. Шаьш шайн деш дерг дора цо. Тахана цхьа мерӀуьг чу йогӀий, дац, воккхачуьнга цхьаьна емаш дуьйцуш бу. И дога, радиаллаху, хӀун радиаллаху, хьуна мила ву ца, хӀун ду ца, цара яздина долу хӀуманна тӀехь шайна цхьа сценарий язда ма йой цара яздина. Вай хила хир ду дуккха хӀумаш, ну, вай санна иштта ара боху, чу бохуш лелийна бац уьш, уьш наоборот нахана тӀе леташ, церан латта хьадохуш лелла нах бу. ХӀинца хьо ма царна хета а ца хета, хьо лево веш ву, дахка хьалоцучунна цхьа сир юьллу. Мохь ца хьоькху эцчо ас буьйр боху, хьабола бохуш дац. ИгӀа а бо я хьалоцу, ле чӀара хилира дона. НӀаьна тӀе белла хьалоцу. Иштта лелош ду-кх вай. Шишан, машалла, аьлча дӀадовлу-кх вай. Тахана хьо рузбане гӀо, цара уьш буьйцур бу-кх хьуна. Цара нигада нохчи хьавор вац-кх, хьан бале церан бала дӀа а бац. Иштта цундела боху ас, бехк ма белла аса. Дукха дийцина вай цӀернаш, хӀокхенаш а дигий вай цхьа, вай гӀуллакхана дӀа ца гӀортахь дац, кӀентий. Каждый шен далуш дерг деш, дош аьлла, и соьлишна лара аьлла, нохчий ма хьийзабе цӀахь, нохчий ма хьийзабе. Ма эца къизалла. Цара лелош хилча цаьргара хьан ма эца, цара лелор шуна, цара лела а йина шуна, цара до сих пор дона, оццул боьха адам хилар доккха хӀума дац, шен дов махка ваьккхина волу стагана шен керта хьан ца луш. Шу цара нохчийн мотт буьйцу шуна. Уьш шу кегий долчу нахе цхьаберш дуккха кегий даш хилла а хир бац, сайн бӀаьргашна гайна ма ву со дац, именно сан ойлахь дац, суна гайна ву, и цхьа ши кӀант вара цуьнан, оха хьийза а вора иштта дац, воккхачо вай нисвелча дац цигахь, цо чехьа а дой дӀадаккхара, тхо дара кегий. Эццахь Ӏаш бара-кх уьш дона, юха хьан ца баийта, и хабарш дагадогӀу суна, юха хьабойтучул а эццахь цхьа меттиге нисина царна, эццахь Ӏадбита безара уьш дац, юьртахь бажа бажош бара уьш. Суна цуьнан цӀахь кхин моццул бер ду ца хаьа суна, хьагиниг и да, и ши кӀант вара. Уьш хӀинца тхо санна хилла, церан берийн бераш хир ду-кх дона. Оццул а мотт муха ца хаьа царна. Вайчарна а ма хаьа, любой пачхьалкхе дӀабигча церан мотт буьйцу, вай бераш чӀегӀар дика санна. Иштта хьал ду шуна вайгахь дерг. Царна тӀе а хӀоттий, вай нах ма хьийзабе. И суьйле хилар, хьо ма хила суьйле, цуьнан суьйле дог ду, хьан ма хилий, цунна хьоьца бала бац, хьо уьш вац цуьнан. Ахь никогда ца даьккхина суьйличуьнгара керта хьаяьккхина охьахиъна вац хьо. Хьо цӀеллиг цӀа ца гӀулла дӀахӀотти дона, суьйле байа беза, и церан латта тӀехь бойур бу вай уьш боху, суьйлаш дуьйцу. Иштта хьал ду шуна, шу коьртаниг аша ойла ца яйтахь, вай вайн тӀаьхьенна проблема еш ю шуна, да? Почти йина-кх вай, вай юха ца дерзахь. Хьал ду шуна, кӀентий, дона, Дала нийса хӀуманна тӀе Дала дойла вай. Со сайна хӀума дуьйцуш вац шуна, сайна хӀума йоьхуш вац шуна. Вай тӀаьхьенна, шучара тӀаьхьенна хилча, сайчарна тӀаьхьенна хуьлий тӀаккха, цундела вай тӀаьхьенна боху ас. Вай Ӏарбой Ӏадбитина, и суьйлаш лелош долу хӀуманна тӀехь, хӀоьттина нах ца хьийзош, вайн тӀаьхьенна цхьа дика хӀума дита деза вай. Вай хир ду шуна, Делан дуьхьа хир ду-кх, нахана хилча, вайна хӀунда ца хуьлуш ду? Армени хилира, Грузи хилира, Азербайджан хилира, вай юххехь йолу меттигаш ву ас юьйцуш ерш. И дика Ӏийш йолуш нах ма ду вай, вай Ӏийш йолуш ду, кхечу пачхьалкхе наха а аьлла вайга, вайна эцхьана Ӏарабаш ца бойза, цара аьлла, шу Кувайтехь, вайна Кувайт хӀун ю ца хаьа, дош аларна вай. Кувайтехь чул дика Ӏийш йолуш ду бохуш хилча, цхьана хӀуманна тӀехь дона, шайна хаа а хууш, цара йина билгало ю, и вай юкъахь даьржина дара и хабар. Просто вайгара дацара шуна. Ваьш карийна дац шуна вай, вай нефть бан дара аьлла, иза догӀу цхьанара хьа а баьхкина, цхьана наха кара а дина, и гӀазкхаша перехватить йина ду и. Иза тӀехула дуьнен тӀехь тӀемаш бу. КӀентий, дукха дийцина бехк ма буьйлалаш, Дала аьтто бойла, Дала нийса хӀуманна тӀе дертойла ша дерриге. ХӀуттух дара шуна хӀара таханлера пятницана. Ӏарбо ца йоьхуш, нохчо ма дуьйцуш, вела шуна со. Иза законно хӀуттун дара. Иштта хӀуттун деш хилча, нормально. Цхьа серьёзно. Дела реза хуьлда. Но цхьа ваха а хуий, цхьа. Волбалай, малбалай, цхьа боьлхуший, цхьа цӀийший, цхьа хӀума. Бакъдерг дийцича, делла дезаш вай а дара просто. Иштта цхьа зударий юкъахь хилча, уьш билхча нормально дара. Вай хьал дац, цуьнга хьаьжна велха везаш тема ю-кх иза. Просто боьрша нах ца боьлху, обычно зударий боьлху. Ӏарбо хьо вай царнаг. Ӏарбо валахь, боьрша нах, зударий шел чӀогӀа боьлху церан. Чуьра эр долу-кх церан цхьа белхар. Закон. АллахӀа закон дӀахӀоттош, цу новкъа къахьоьгуш волчун АллахӀо кхел АллахӀо сухаржилеш кхачийла цунна. Связкаш, мышцаш дӀайолийла цунна. Паралич кхетийла. ХӀара ваххабист ву шуна, маршалла. Паралич кхетийла, йисина хан меттахь йоккхийла цо, АллахӀан некъа тӀехь къахьоьгуш вацара. Маршалла ду, нохчий кафирш. ХӀун деш боху тхо, хӀун ду кел? Цхьа муджахид карор вацара те, интернет чохь карош вац, захьар муха кхетар вацара те, араваьлла дӀасахьахкуш ву. Чо баьлларг сацор ву-кх. Рузбане гӀола, рузбане ван шорта боху цигахь. Цхьа лом лохуш ву-кх, цхьа лом. Дуста, де тхан, иза ма ду дицдала, сан хӀуттаниг кечдала аса. Халат роза, халат тута. После рузбана гужбан. Ма юха дийша диза. Гужбаном йира. Гужбаном сесар йира под утро. А, йина, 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 йина. Бер царан насихьат деш васа. Сийсара огонь йойтарш. Сийсара кӀорге кхераме жайнаш ваьлла. Уьш сенга жамаӀатан яцахь, Очень основательная беседа была, была. Глубинный, глубинный, глубоко верующий чан, глубоко Затронули очень много частей Аль-Бухари, вот, да? Очень широкий спектр был. Да-да, хаш вацах. Бухари уьш дац, по факту царна муьлш хила бу ма ца хаьа, Тирмизи уьш, цхьамма перс олу, вукхо узбек олу. Цара хьабаьхкина ма бай вайна, уьш вуьштийн ца хаьа муьлш бу. Царна шайна Человек красиво Шайн цхьамма придумать дина, да? Красиво. Да. Да, да, да. Да, да. Иза-м шадерг дац и на сегодняшний день, грубо говоря, с начала 20 века иштта хьайогӀуш йолу система яц. Иза-м красиво иштта цхьа дерг доцург, цхьа шадерг цхьа вовшахтухуш, цхьа мел складный, цхьа складный история яц, иштта, короче, вовшахтоьхна система ю, шайга яц историография, там, сама эта религия, там, и так далее. Шадерг иштта цхьа подогнать деш дац. И цхьа психологический, Уьш хилий, ца хилий, ца хаьа. Может, был кто-то там, но вообще всё, что к нему привязывают, это, короче, выдуманное. Цхьа дукха вариант ю цигахь, на мой взгляд. И цхьа психологический ход ю цара шайн чӀагӀна йина. Гой шун, Ӏарбло воцуш, хӀара тӀевирзина ву, хӀара реза ву, хьадисаш дуьйцуш ву бохуш, шайн чӀагӀна йина цара ход иштта. Уьш ма бай цара Ӏехо беш, да, цӀа Ӏеха беш. Вот, смотри, да, да, вот смотри, чисто математически, уже же Все это по полочкам разобрали же, математически шадерг подсчитать дина, даже вот, ну, с точки здравого смысла, цхьа вариант яц цигахь. Даже математически это невозможно. То есть человек там подсчитали все возможные комбинации, цхьа вариант реально яц для человека. Особенно в те, даже тахана яц. Даже сегодня это невозможно, не говоря уже о тех временах, когда там на ослах передвигались. Это вообще так получается, так, если это не сходится математически, как можно там говорить о подлинности вообще этих там, вопросительный знак ма ду цигахь. Если он физически не мог их набрать столько, подсчитали, с чего бы мы взяли, что это там он и к нему отношение этому имеет всему вообще? Не знаю, вот, если есть какое-то объяснение, пожалуйста, в студию, я не против. Хьо кхийтирий со ала гӀертарг вообще, что я имею в виду? Буто, хьуна хезира ас дийцинарг? Да, да, да. Вообще, просто математика, нет, просто мнение Аллаха сумна хӀу. Применить дичан. Просто математика, пример, яц, и хватит, и цинцани, гушчи, полный жал дӀайолуш ю бухгалтер, представь, просто математика. А что говорить о вообще содержании там, что вот, что это там, если это вот так не доказывается, не подтверждается, то вообще всякий смысл пропадает вообще обсуждение этого, если вот так по большому счету. Да, да, ну, вот так. Да, что вообще бухари, яйца, смысл это, пока некш, ну, цу хеза, цу бит, цу нюар, хазна шалия, до, буянаша, жуьгташ язйина долу, цуьнан литтар оьцу, и улли дӀахӀутту, хьадайш литт хӀутту. Представь, вообще лахана хӀутту, нохчий хӀуша боху, дела цхьа шлир яц, литтар эц, лаьтташ юха цу и бича кегош, Ӏарбой. Представь, мел жовхӀ дӀаяьлла вай. И цара шайнаш ма бу Ӏехош, 230 шо хьалха веанера бохуш, уже церчарна вуьйш ма ца хуьлу уьш. Ле Тирмизи ца войзу, ле Муслим ца войзу, ле Бухари ца войзу. Иштта цара йина сказка ещё 230 шо даьлча, представь, дайш. Поколение хийцаелла, хӀора точно-точно хьадуьйцуш ду, достоверно ду, недостоверно ду. Вай, дела, цунна къа ду вай, да. По большому счету, цхьа йоккха шизофрения ю шуна, на самом деле. Если так вникать, да, то что углубляться довольно. И на самом деле и шизофрения действительно натуральная. Цезарь случайно тӀехӀоттар. Муджахидашкара баьхкина суна. Так обычно и балбалайш, и салам алейкум, шиш ю, чӀаш бу, представь, буйсан кхоъ даьлла хан. Цхьа а дин дойуш вац. Йо, бусалба. АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, вай бусалба ваша ву шуна бохуш, нисъе къамел ца кхочуш. Путин Владимир Владимирович а ву вай ваша шахӀадат даьлча. Парик яьлла-кх чохь. Представь, де. Йоккха йогӀу дера. Давай, чо рискнуть дира, бо. Он нислур бу уьш, бо. Дикан дара, важа аккаунт хилла, со сен тур даьккхина доцуш, Закир Найкан куьйга тӀе барташ бохуш, абдаш йохуш дерг дара сан цига фонехь. Сурт долуш. Задом дӀабоьлхуш бу, а букъ ца берзош. Веза стаг ву. А, цо бусалба дин тӀе оьцур дац цунна боху, сразу Аллахьан метрон тӀе вахана, цхьа хӀума хьан боху. Цуьнах Аллах вахана. Вообще къизниг ву. Дера, цо тӀе оьцур дац цунна боху, пайхамар, Аллах, цуьнах. Сунненга ассаламу алейкум ала деза, чу кхечу. Нохчийн мотт дера вон еза. Оха дуьнен тӀехь, любой чхьаьрги тӀехь номер дӀаелла йиш йолуш ву. И мила ву, и налас? Давай, давай, яккха привод. Ассаламу рахматуллахи ва баракатуху. Мавлади, хьоьга салам делла, кху чохь козырный бохучо, козырной, козырной. Ва алейкум ассалам. Соьга делар, делари. Мавлади, дополнить динера цо, знаю, рос, ма хьаэца вай да, Мавлади, салам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Со бадаг диш, со ца кхета шуна, цхьа номер язйина боху, кийгам ес, и сообщение, шуна карам ца йициг, Мавладиг цхьа номер хоьттуш язйина аьлла. Мавладиг язйича, цунна лички чу язъян мегар ду шуна, дац, цунна жоп лур ду шуна. Язйича, ас бах бо, а язйича. Вот лаьтта лераш ду, зиллитг ду, зиллитг мел жима ву, цуьнга сайн номер дӀалокху сан герга. Аллах реза хуьлда, Мавлада. Аллах реза хуьлда. Вийра, аса перебить, вийра. Мавлади номер еш, вацара язйинарг мила елахь, йоӀ ю, е. Мавлади, Аллах лом дукха, Мавлади, Аллах реза хуьлда. Мила велахь, реза хуьлда. Салам делла, ва алейкум ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам далар хьаэцар деза ду чӀогӀа. И даже Фатхьис дуьйцуш хеза-кх суна, и нохчи приветствие яц, де дика хила, марша догӀийла. Иза керста нахера хьаэцна хӀума ду бахара Фатхьис. Дела, Ӏаташ вара сан сайра хало хила дела, ответить ду цара. Мавлади, хьуна хезий Фатхьис и хьехам беш? И де дика хила, марша догӀийла бохуш, и керста нахера хьаэцна хӀума ду, шен дега а, шен ненга а дала муха луур дац и салам. Руслан. Дела, ас ца делла, дега салам ца делла, ас тхан дас суьйга ца делла. Салам дуй, салам, оху чохь вай кхо Ӏаш, оху вистхуьлуш. Вай юккъе кхоьссина долу салам, вай кхана цхьаммо хьаечи, тоьаш ду боху вай кхетий. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И цо чӀогӀа делара. Цхьаммо делчахьана, цхьаммо хьаеччахь тоьаш ду шуна. ГӀад амал да, бая, ю, йолуш. Салам хьаоьцуш хьайна, цунна дуьхьал салам и хьаэцара мела ма буй. Шен мел безачо шен хиш, ва баракатуху аьлча, 40. Я, 50 элира мочул, вот ял ю бар, ва баракатуху а тӀетоьхна, 30 раз ял сов йолуш. Йо, суна ял алсам ю, Руслан. Руслан, хьуна чула алсам ю суна ял, короче. Далар фарз ду, хьаэцар суннат ду бах. Первый далара иза алсам мел бу, цундела вай дай сунненга муха лур ду те, сунненга салам муха лур ду, и просто, и муха лур ду. Деза салам баца хила, дукха сунненга. Аса вай и ал деза сунненга. Салам алейкум, аьлла, сунненга и ал деза. Хьажал, Шен тормоз муха хета хьуна аьлла, чу эхь веза. Вежарий, хьажа, вежарий, цхьа дехар ду вайга, дукха, кана. Кана, хьо дукха. Аллах дуьхьа, просто ас ладогӀа ас бохучун. ХӀинца вай дӀадолийнарг чекхдахар аса ладогӀа, хьажа, ой, просто, да, хьовсийша, ас ош долу дешан аша, ой, ойла еш, и цул тӀаьхьа, Аллах жоп лур ду аша, ас просто цхьа дош олу шуна. Шуна хезний вай дайш, вай Нухьа тӀаьхьа ю олуш, алейхиссалам. ЦӀа а ца хеза, цӀа а ца. Нухьа тӀаьхьа вай яла, вай жуьгти ду-кх. Хьаверза, вай жуьгти дала, хӀу Нухь жуьгти пайхамар вуй. Жуьгти вай. Собар де, собар де, собар де, собар де. Это общее понятие. Не, Нухь жуьгти пайхамар ву, жуьгти туьйран чуьра. Вай Нухьа тӀаьхьа ю бохуш, вай дала, вай жуьгти ду-кх, вай нохчи ма ца хуьлу вай. Жуьгти своего рода, ша дерши. Жуьгти, хӀинца хьажа, собар де са. Нохчи, жуьгти, ша долу къаьмнаш хӀокху дуьнен чу Аллахо кхоьллина ду, так что цхьанна бахам боху хаамца. И дина царна вуй, и Дала бохург деш, да, Аллах цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш и вуй, иза вай ваша ву, и муьлхха къомах валахь. Разница яц. Буддист валахь. Нагахь санна и ша нохчи ву а бохуш, вай Аллах цхьаъ веш, и пайхамар, алейхиссалату вассалам, бакъ веш и ваций, и со ваша вац, и суна вообще Путин, например, Путин Владимир Владимирович вац, цо Аллах бакъ веш валахь, иза а вай ваша ву-кх, иншаллах. Путин никогда в жизни не Собар де, да. Хьай хӀуман де уже харцо ма, хӀинца Путин дохко ваьлла Аллахьа дуьхьа. Цо дин тӀе а эцна, Путин са боху, ша шу ваша ву, ша шахадат дала, хьо тӀа Аллахьа дешанна пайхамарна дуьхьал ву. Вац, Путин. Походу, соьгара цхьа дахча. Вац, вац, вац. Хьан дешнаш дуй, хьан багара арадаьлла долу. Уьш подтвердить де боху со хьокхахь. Путин хьан ваша вуй? Собар де, Буданов вац, собар де, Буданов вуй, Эльза Кунгаева насиловать йина йолу. И дохко а ваьлла, цо шахадат даьлча, хьан ваша хир варий Буданов? Верза. Варе, варе, собар де, Руслан, иштта хьо харцдерг дуьйцуш ма ву, ахьа милла а вай ваша ву бахара, бусалба. ГӀиллакх доцуш саг вуй, гӀиллакх доцуш саг вуй, он изначально. Бусалба динехь гӀиллакх дан дац. Бусалба динехь гӀиллакх, цхьа аят, цхьа хьадис гайта бусалба динехь гӀиллакх лаьцна. Цхьаъ. Гайта, цхьана аяте, цхьана хьадисе номер олехь, гӀиллакх дуьйцуш. Руслан, Руслан. Хьайн дешан да вуй хьо? Ахьа хӀинца къамел дира, ахьа милла бусалба хилчахь вай ваша ву бахара. Будановс бусалба дин тӀеэцча, Буданов хьан ваша вуй? ХӀунда ца вуьйцуш вуй? Бусалба хила йиш йолуш вац Буданов. Буданов хӀунда вуьйцуш вац? Далла дуьхьал яхийтина и шнурок. Не, и дуьхьал волий, дохко волий, цо Аллах. Не, собар де, собар де. И шайн къамел диц цунна бу, цу собар, хьайн къамелан юха волу, Руслан, паникаш ца йолуш. Зак во, зик во, собар де, зак, собар де, собар де, цхьа вист хилойчу хӀун вац, дуьйна, зак. КъентӀера, къентӀера долуш, кӀентӀе. КъентӀера долу, кӀентӀе. Ас боху ду, ша дина къамелан дӀа ма гӀо боху. Со кхаъ цхьа къамел деш вара, милла а вай ваша ву бохуш. Юха олу шуна ас, ладогӀийша, кӀентӀе, Путин Владимир Владимирович вуй, цо шахадат даладо, цо ша Аллах бакъ во, пайхамара тӀе лоцу ша, пайхамар тоьшалла шахадат даладо-кх цо. Ас хьо Русланца хӀинца къамел дира, милла а вай ваша ву бахара кхо, Аллах цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш верг. И Путин аьлча, хӀокхо шен къамел тӀера юха волуш вара. Ас хӀунда волуш ву боху? Хьаверза, ахь Путин, хьажа хӀинца, ахь, хьажа, крайний вариант ю ахь юьйцург, ахь вуьйцуш верг ду. Не, аш допускать деш дац кхин Путин бусалба дин тӀеэца, дац? Может, Аллахо нисвина. Не, сен, Руслан, корта сен лаьцна боху? Ахь милла а хьайн ваша ву бахара, бусалба хилчахь бахара? Хьажал. Бахара ахь хӀинца? Бахара ахь? Дайра маха, Заки, ладугӀа, Путин дона, бусалба хир вацун, хьайра маха. Вай, вай, хьо мила ву Аллахе метар, хьо массо а решать еш ву кхузахь. Аллахе трон тӀера охьавас. Аллахе трон тӀе хьала ма ваьлла хьо, собар де. Хьаверза, хьо вообще. Руслан, Руслан, собар де, со а вистхилийти, шен суна а лаьа вистхила, шу ша верг мохь хьоькхуш ма ву кхуза, собар де. И боху аса. Ас шуна дӀахаийта боху шуна, и сага Делан мостагӀа ву шуна. Бакъдерг ца дуьйцуш верг ву, Делан мостагӀа. Таг а вац бакъдерг ца дуьйцург. Таг вац бакъдерг ца дуьйцуш верг. Шен къамелан бух балош воцург таг вац, Делан мостагӀа и ву. Руслан, ахь бакъдерг дуьйций? Хьаверза, ас сайна хуург бен, сайна Хьайна хуург, аятехь, хьадисехь бен дуьйцур дуй ахь? Ахь гӀиллакх ду бахара бусалба динехь. И гӀиллакх чохь долчу аят, хьадис номер цӀе йоккху ахь? Хьаверза, йоккху ахь я ца йоккху ахь? Хьайн къамелан бух бала бен таг вац хьо. Хьаверза, Ахь бусалба динехь гӀиллакх ду бахара, ас хьоьга аят, хьадис номер цӀе яккха боху гӀиллакх дуьйцуш. Руслан, Руслан, Руслан. Ахь номер олу, Руслан, хьадиси, аяти номер олу ахь гӀиллакх дуьйцуш. Шен ден-йисин йоӀ чу вуьсуш верг гӀиллакхехь вуй? Шен ден-йисин йоӀ ялош верг гӀиллакхехь кӀант вуй? ХӀун ю? Шен ден-йисех тун-нана еш верг гӀиллакхехь вуй? 33-я сура, 37-й аят ду, эй, сан сайн къамелан бух бу. Сайн къамелан бух бу сан, Руслан, хьан бац? Хьаверза, дай. Ай, хьайн дита, Муха хьайн аяташ хьайна дита, аша хӀун дийца дийца? ХӀун дера ма йолчу, елла тепа хьагалш. Понятно. Эй, хьайна дита бо. А, суна дац, а. Ассаламу алейкум, товарищи. Чумные бациллы. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Ура, ура, маршал ура. Душу. Маршал душу. Ва, цара иман ца дуьллуш. Буддисто иман дилла там бу, бутво. Аса ма элира, ца буддист а ма вай ваша, аьлча, вообще заметить ца дира. Буддист а ма вай ваша, аьлла. Хьан тӀелоцуш боцуш бусалба кӀентий бу. Буту, мозм дац хьо волчу чохь? Са кхета. Моз дац, моз ду я чохь? Накъар мош доккхуш дерг дуй иза? Да, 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 да. И моз ду, и хьан бета да весарг. Кхин алхам дац хьо со аргӀун. Моз дийш Ӏатуч валар каш. Дина буйза моз ду шайро. А, уьш мел Ӏад ца Ӏийча, дальше тугӀа нормально чекхволу. Ӏаттам ца Ӏийна боху меттиг яц, просто тӀаьхьа ца кхуьйкхуш шаьш лела, дӀадуьйцучуьнга ладогӀа, вообще кхета корта бац церан. Это, суна ца кхара хӀун хилла. ДӀадуьйцучуьнга ладогӀа корта а бац, шаьш дуьйцучун ойла корта а бац, шаьш дуьйцуш долу хӀуманна цхьа бух боцуш долу цхьа. Цхьа Ӏовдал хабар дац. Соьга хаьттича, массо а хӀуманах кхета, мел верг, да мел волу саг вуй, мел яьнна я бохуш кхуза. Цхьа ма бара, там, грудь тӀера чоьш ийзош, мохь хьоьгуш верг тӀехь, иза тӀехь кхета шуна. Просто и признать далал бершал яц. Да, висарг. Хан елара, оршан мукъа валар да цига. Дела дац, интернет чу болу. Ца баьхши, эхь хеташи, эхь даг, эхь хеташ лелар вара, уьш то петушица деш, Ӏадор вара, кхин чу вала ца ваьхча. Эхь даг, эхь хеташ, юха ма волий, эхь хетий дела, действительно, боккха бийца бу бара, хьаъ бийцчи, юха вер ма варий, эхь даг, цхьа жима гӀиллакх даг, эхь даг. Иза мехкадаг санна со санна охьахаам, нана, да, дас вай ма дикка кӀант хилла, пхьармат боцу донца, со санна цӀе чу велаьцна, охьахуй, бусалба дин бийци. ХӀокхарна тӀаьхьа ваьлла охотник санна, лела волу тет буй боху. Дайта карса боль бу. Нервоз бу-кх. Массо а дӀакхоьссина, болх, неӀ хӀокхунна бен со аравала, ам тӀаккха действительно, массо а дика кхетар ву кхунна. Хьан дин ял дуьйцуш хилла гу хӀинцалц. Амма дика ма хаза дуьйцуш хилла, и цара бохуш. Вай хӀинца вай 10% хьадийш, 10% бан кего долийна ма дац, вообще хӀума долу, бохьа мел къада ду, хьаьж, вообще баг хӀума дийцал доцуш хӀумаш ду, ша цхьа роботиг деша доьшуш. Хьажа ара хуй бохуш, иштта, баг хӀума дуьйцу дац цигахь. Кхин бохьа вообще къада ма ду. ЧӀохлар основной диларш яц, прямо в глаза бросаться деш. Уьш бен хӀинца юьйцуш ма яц оцу чуьра. Нохчашна сан 700 тысяч оправдание ю. Цхьана нохчичун бусалба дин хӀун ю ца хаьа. Это. Эхь де ма ду чохь. Рузбане вахана, ру тахана, 72% домашний. Тахана чохь вари. Чу вале, цхьа 10 минут, 15 минут хьалха аравелира. 100% рузбане вахана намазчу. Абу Кирилл. ХӀун деш ву? Вари. Башлар со ма вац. Хан еза даьлча, мукъ. Я дукнаг цхьа передача, передача. Дукнаг компьютери, цхьа 100 аккаунти, цхьа дукнаг йоккха холодильник, кечвина хьаваьлча. Букъ тӀехьа лаьцна, иза дӀакхойчу чӀагӀо. Ден чохь цхьа диъ сахьт дӀатаьхьна. Ой, да, валла, я. Шайн бийран ца хеда, дара хеда. Шайн динах. Буьззина сим-карташ ду-кх сан, цхьана хӀуманна пайда доцуш, чугӀу. Просто массанхьа заблокировать, шайн ден дакъа тӀехь. КӀордадина аккаунт, да. Цхьана ас эшкал тухуш шайн гина долу аккаунт йолу, дӀасакхуьйсуш вовше. Со кхечанхьа цу аккаунт царна чу ца ваийта, да? Кар-кар кхуьйсуш, короче. Со чу оза волу, и царна тӀехь заблокировать. Номераш хийцалахь сим-карти. Можно поменять номер. А, кхузахь дац и хӀума. Ну, догӀун, догӀун. Да, ок, Франция, 5 евро оплатить дича, через интернет чу а ваьлла, кхин сом дӀало, и сразу на месте номер хийцало, и тебе даже сим-карти хьоьжуш, а ца хьоьжуш, просто номер хийцало. Хьавиташ сурта иштта болх беш ю история. Ну, со официально яц аса, короче, там привязаться ца до, уж банковский хӀумаш тӀехь дац. Уж сейчас, короче, хӀокхунна привязаться ца до. Уж сейчас уьш деш до, цигонаш яц хазар. Арбой, марбой, туркаш, муркаш. Цаьргара, короче, цхьана цхьа паспорт, цхьа ма йоцуш, иштта луш ду уьш. ДӀакхоьссина долуш дац. И царна ца дало и хӀумаш. Да, царна далур дац иза. Дой цхьа Лайка Мобайл, Либара и, Да, официально яц, да, официально яц, далур дара. Ну, ас иштта оьцу и хӀума. Иза цхьа ши сом доьхуш, цхьа цизерг шух цхьа листок ю ахьача. Ямача, и тӀолу хьачанаг табак долуш, цхьа курнаш. Да, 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 и хӀума юьзна духуш, хетал, да, можно орга заблокировать. Да, и до Алжир яри, хӀу яри, Марокко яри юхааг. Марокко или Катар яри сим-карта болх бойта шух, Европа церан сим-карта, кхузахь болх бойта ша. Цигара номер царна хилча, самукъане хир дац. Чу волчу дальше еш. Кхузахь суна ца цернаш муха, цернаш муха яр. Ну, кхузахь муха ду, хьо цхьа а зончул тӀаьхьа, всё, да, рассылка йо те иза. Иза йицун, скопировать те, хӀун аьлла, шай. ГӀовша чуть-чуть кхуш, дальше кхуш, вообще хьо чу вогӀу волу, и царна тӀехь заблокировать йина хьо уже 10 де даьлла. Массанхьа дӀакхуссу даьлла, иццалли нах йоцу хӀумаш ду, кхоьруш дац, и цӀога дегош Ӏаш ма ду, иштта цхьаъ, иштта вистхуьлуш шайга вама кхоьруш. Ца вой шо, ца вой заг, хьал ца воккху, Аллахе дуьхьа къинтӀера, Аллахьна го дола. Ради Аллаха поднимите, аса хьос бу, ца, Аллахе дуьхьа къинтӀера, Аллах со иштта, мила ву ца вуш, оха чо хьалавоккхуш вац цунна бохуш. Представь, да, шен таг микрофон лато ца бац. Муджахид бу. Буту цхьа хӀума ала, хьайн цхьа канал йиллина, иштта хӀума хӀунда ца до ахь, именно YouTube тӀехь. И ца ялар бахьана хӀун ду ахь? Или суна кара ца йо? YouTube тӀехь дан ду са, и подключить дай хӀумаш. Ну, лара иштта и комментарий, иштта цара буя мел хӀумаш ма яц. Лара ца охс. TikTok чохь муса, и так, Telegram чохь. Telegram чохь буса канал, если шу хочешь. И YouTube привязать, хӀун хуьлу цунна, хӀун разница хуьлу? Монетизация хуьлу хьуна непосредственно, а цу чохь цхьа жима нах вовшахкхийта, это в первую очередь. Цхьа жима бац, тысячами муджахидаш бу. Ну, цундела бац, кхин хӀумма ца хилча, хьо цунах. Тахана лежа массара лелош яц хьуна, я Telegram ца лелайо хьуна дукхачу нахаца, я TikTok ца лелайо хьуна. ХӀун бакъдерг деза, уже пятый десяток хӀинца скачать йина ас TikTok. И то шуьга ладогӀа, короче говоря. Оцу чохь постоянно ссылку делира. ХӀинца дина скачать йина ас хьуна первый раз в жизни. Цундела, а YouTube масала Иттаза дӀаяьккхина, юха тӀеяьккхина юха сан TikTok. БӀаьрга дӀаяйа езаш хӀума яц суна. Иттаза дӀаяьккхина юха сан. Кхетта, цундела бац. А YouTube привычный хӀума ю. Мел век уже привыкнуть дина ваьлла цунна. Иза доцу, мун ломкаш ю цаьрга, YouTube болх беш яц бохуш, мел волчуьнга. Цундела атта дера хьайн цхьа канал йиллина хӀума дича. Цхьа грамотно редактор везара хьуна, а дальше, короче говоря, дика болх бийр бара хьуна цунна. Юкъа хеттача. Хьо руса за вариант йийр ю-кх, села. Иштта тӀе а дуьйш, и хӀумаш ша дайла. Чохь воккха волчунна хӀора дара деза ваша. Цунна ишан тӀехь кхайвар массо а хӀуманца. Цунна гуьстар ву са иштта нисъе. И мел ца хиъчи, буквально цхьана шин кӀиран, и наг сан цо, или даже цхьана кӀиран, ийчи хуур ду суна, цигахь. ЧӀогӀа сложный хӀума дац цигахь. Самый кертик видео, редактор каравай. Напополам. Да, да, вистхила, вистхила. Сом и напополам хьайн барт а бай, короче. Хули хьайн баба и шука. Действительно, он из богус Грозный чу. Сомком не помешает. Цу чохь ечен прямой трансляция хьаллато ецу нези цу чу, масала, если наг сан трансляция ягӀечула, трансляция яра, короче говоря. Но даже просто и хьаешал трансляции запись йинчул тӀехь, ты можешь выкладывать эти видео. Единственное, редакция ес, редактировать ес, каждый триггерный мел долу дош дӀадаккха деза, хӀунда аьлча цара страйкаш кхуьйсуш хьо, цара хьо витур яц хьайн канал. Цара боьжа вообще дӀайоккхур ю хьайн. Просто каждый дош дуй лишний запикнуть дан деза, а дальше кхин проблема хир йоцу хӀума ца вайта хьуна. Эцо антихадис бохуш, и цхьаъ ву-кх соьга, сан видеош, и сан канал чуьра хьа а оьцуш, уьш еш я мега аьлла. Просто сийна цӀе ю-кх цуьнан, чохь 13-й, шуна 11-й бохуш, хӀинца, короче, кӀирнах, шина кӀирнах хуьлуш ю просмотр, цхьана шина дийнахь хуьлу-кх цуьнан. Цундела бац, хьуна таханлерчу дийнахь баттана чохь цхьа 2000 кисан доьшча, хьуна новкъа ма дац хьуна. Хьан хан хир ю-кх болх бан кхидӀа, хьан до ара а ваьлла болх бан безар бац хьо. Ай, цхьа некъ, хьан хьалаьцна болу некъ дӀалела веш, дӀа чекхвер ву. Хьуна новкъа ма дац ахча. Дела, 1 300 000 дац суна новкъа, хӀума суна санна цхьа Аллахо даьча. ШолгӀачу дӀатесна, дӀатесна, хӀума дац, дог, я Турция хилла гойра. Хьун кинош яц ца хаьа бу тхо. Хьайна Ӏамаде. Багара тини халат я. Ха, ма, Да. Не, иштта блокбастер яхъеш, ма хила до мусорка юха, нет, нет, там, петард кхуш хӀума деш, короче, больница, хӀун, короче, там, уьш, короче, да, ца диш вер ма вац, короче, сом даккха гӀерташ вац. Да, йоӀарий ма буй кхаьрца, суна штабеляна хьаоьхуьйтуш, пачками, да? Куркурнаш, Европе, цӀера, массо а Ӏуьргара, короче. Я йогӀу, шен копейкаш еш, шен зудбераш, да? Цхьаьнга аьлла, эрес вай. Хьо, короче, всё равно Европе Ӏалуш йо. Короче, копейка хьаэца хьайвол, ас иштта хлеборезка хаттий, сурт доккхур ду, пополам доьӀур ду вайшимма. Ткъа 500 тысяч хотя бы оза де. Давай, опа, ты гугл. Ас бо су га ма цара хьавеа, нормально, да, цо ба? Европе кехаталур дона, штаг йо, чо да, тумсо бохуш нери, тер ваш са лоди спектакль йо. Иш церан хьавай карте чохь тапчохь шари бохуш. Оха двойной агент скрипт я, вайшимма бакъдерг дай. Ас шуна хӀинца идея лоху цхьа чӀогӀа интересно. Ну, возможно. Вайш мел дукха боху а суна цара хьаваьлча. Вот, вот. Просто цхьаьнга бан ца аьлла, типа, паника аьлла. Озвучить еза. Контент яц, ну, эфир шуьй хуьлуш йолу. ХӀинца оха Грозный вац, оцо ма-аллара, цхьа дика редактор ца заинтересованный хилча, чтобы он некоторые ролики выкладывал англоязычном пространстве, на английском языке, с английскими титрами, короче, чётким переводом. Не прям все эфиры, а именно такие, которые, моменты, которые, возможно, будут интересны западному слушателю. Видишь? Таким образом, они поймут, что канал ю, что обсуждение, что какая тема гуляет. И вообще, чего интересный момент, хӀара англоязычный нах будет, сам, чтоб их худо-бедно как бы в курс вести, да? Я уверен, там миллионами заинтересованных лиц будет. Дела, бакъдерг дийца деза, и милуй, на, и цхьаъ вацара цхьа постоянно. Бусалчу нахана луьйш, и мел вега, и вен гӀерташ, и цхьа Австралия вара чувак мича. И цуьнан видеош ю кхин гӀазкхийн маттахь а яьккхина. И ша йолу видео просто нейронки царна переводин ю. Хьо хьаьжча, просмотраш по 700, по 800 тысяч просмотраш йолуш лаьтташ ю кху видео. Буквально цхьана баттана чохь стрелять до цара. Если даже ша йолу эфираш ца ян, там многочасовые же бывают. Да. Редактор берёт и такие самые интересные моменты, интригующие, да. Вот и сам чётко титраш еш, короче, кечъеш ю ролик там с названием, со всем, чтоб западный, англоязычный именно слушатель, там надо и ещё сделать так, настроить канал, чтоб он таргетирование олу цунах, кхетий ас бохуш? Да, да, да. Момент. Момент запустите. Пропагандон, Саваш, пропагандон. И пропаганда лело еш хьал дон. ХӀунда аьлча клин клином выбивают. Вукхара пропаганда хьалеличи, а дуьхьал дацареличи ца волу. Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча, Россия йолу пропаганда сийна цӀе ю, дила да. Плюс это большой, хороший, приличный ресурс будет. Конечно. То есть это того стоит. Приятное с полезным. В любом случае, 100 тысяч подписчиков, и даже подписчиков ур аттал ма хилийта, Со 100 тысяч просмотров уже сом душ цигахь. 500 миллион хир вон подписчик, я тебя уверяю, как я подал эту идею, вот таким макаром всё выстроить, канал для англоязычного пространства. С учётом там ICO-шки там и всего туда. А канал раньше запустить, вложиться, им вложиться в смысле потратить на это время, да, и нормальный редактор, он дойший будет, он барт-бина. Я тебя уверяю, там миллионами будут подписчики, которых заинтересуют. Они каждый раз будут новые видео ожидать. И Цхьа шеко яц. Цхьа шеко яц, абсолютно. Описать канал, чтобы читающий описание канала, чтобы он понимал географическое там и так далее. Значит, вот такую небольшую справочку тоже, чтобы была, чтобы он, и кто наткнётся, чтобы он понимал, чей канал, что за люди, что за ситуация, что в этом смысле. Харц вац. Ас сайн хенахь деш ма деш, Грозный. А иштта цхьаъ шиъ вуьшкам, цуьнга ма. И, ай, возле Илья. Шалайк, бадик диц дез вай. Дугу нагрузка, цхьаъ сия як мега ду. Ас это дакъуса, каз адрес хьатасиш, любой что дает, стол кела или ноль что кца. Да, блин. Круг кела, да. Да, да, швел. Лугва. Сон дукха, первый раз я слышу тебя. Ты раньше не общался вообще? Наггабим чу, наггабим вист олуп, то есть. А, понятно, значит, я не наткнулся, что, хезва. А, да, иштта шашлык хӀума ечу хенахь лела мён ас диплом яц, короче говоря, иштта эрна ца йина ас пришёл аьлла. Конечно. Канал, да. И шо, цхьа шо хан дису, даже шо ца дису, со цӀеро ала везна. Миш дисарца. Юридически добить ца йира соьга. Журналистикам добить йира. Ну, ничего, из там доучиться, да ещё, а цига дӀаваханчу, кхидӀа деш, цигара кехат хьажун ца хьожу, да, да, дополнительно. Мотт буй оцу моттан тӀе дӀагӀуттакх со, визин я. Беранам. Не, мотт Ӏемар бон. Надо просто заинтересованных хила. Цхьа дирекцион хьалацаелча, цхьа хир дара суна. Не, иштта мотт буьйцу ас. Именно, иштта. Терминаш юридический, вообще, иши медицинский, аьхьда дукха. Аьхьда дукха. Наггахь ал ца луш, мотт. Главное желание, поверь мне. Ну, иштта ду, а желание хулкъун, цхьа помеха, а любой хӀума Ӏамо ду, кхечо, любой. И буто хьо варий механик ву бохуш хиларг. Ой, цхьа подарок яра сан, да, тас, короче говоря. Муха ветрю хич. Что, нет, нет, механик от Аллаха. Всё, да, значит, там с 14 лет моторчик егер, а сына, короче. Распредвалом яца, да, уже. А, я тебя, вай, сум подарить, значит, цхьа набор яр, короче говоря. Механик, цхьа машен тойина, 20 тысяч, куьйсет тир, трёхлитровый мотор, хьа ца баьхкича, головка хьа ца хийцала, головка тӀера хьа ца яккхала цунна тӀера. ХӀунда аьлча ГРМ между коробкой и мотором лаьтташ. Ю, тӀе а, юкъ мотор хьа ца баьхкича, да, хьа ца хийцала. ЗаьӀам хӀета-вета ца хийцала, но головка хьа ца эцала цунна тӀера. ХӀета, и иштта жима куьзга. Короче, доступ сложный. Ю, чӀет барам боцуш, хьа цхьа 10 сантиметров бен а яц цу юкъа маневре меттиг. Хуьттаренаш сан, короче. Цаьрий хӀу узам ца хаьа суна, и программа тухучу хенахь, цхьа чӀогӀа пал бара цара бина кхуза куьйсеттам. 20 тысяч мотор я хьа а ца боккхуш, я ван а ца бохуьйтуш, я ара а ца точка, меттах ца боккхуш, тӀера ши головка хьаяьккхина тӀейиллина аьлча. Ох, со Ӏачу меттехь массо а гараж чу гунаш баьхна, цхьа накъост, короче говоря, цхьа Франко. Цхьана дас хийца-хийцина мотор хьа ца баьхкича, ахь хийцина ван, и цхьа, до цхьа кеггера фляжкаш яц, канистраш санна. Уьш ена цо суна, цхьа сгорячительный чувак, короче. А слушай, лелаш яц, в знак, короче, признания. Да, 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 да. И хӀумаш эца хьаера цо суна, короче говоря, цхьа, и ас лелаш яц, это, а цо зурераг. Цхьа жима стомон я. Чтоб глаз радовал. Всё, всё. Ас эдо мечта си, самогас я. Ага, я ж там ши коя дам я трюе. Шаьш деченца хьахаийта. Шашлык етта мегаш ма дуй вайн. Цхьа шеко яц. Навелла, шух доккху Ӏаш ву митӀа. Потом специальные политические десантники, бациллы чумные, наркоманы и всякие нехорошие девушки с пониженной социальной ответственностью. Жучки, боя. Маршал ду шуьга, махкой. Дера маршалла. Дера маршалла, маршалла. Маршалла, со ма ла, Ого, ламаз. Ламаз, ламаз я, со маьждиг чохь Ӏаш ву со рузбан ларъеш, суннат ламаш деш. А, рузбан де ду. И после рузбана, гужбан олучу, но хӀинца тӀехь хуьлу. Надо, со вов йиш ву тӀаккха. Дика ду, хьан дуьхьал мукъане, хьан гӀийла хилла, тхо тӀаьхьависина хилла вайна. Аллахо вайтина хилла вай явна. Массо а рузбане дӀасабар бу тахана, Аллах, Аллах дукха веза тахана. Иншаллах. ЛадугӀу бу тхо. Теслом вообще Аль-Азхари волнить ма вообще вис вац. Алло. ХӀара движение. Аллах да, хьан чӀогӀа дика хуьлу шуна. На чисточном соусе. А креветка, а чу кхуьйсу с утра? Халал ви. О, ёпрст. Да, могу вайта. ХӀара чу кхоьссих, всё. Вал чӀогӀа бен, садоӀуш стаг ца вовсу дийна дика. Жилетко хьаэцаш, дика хуьлу шу. Дика. Свежий батон прямо, да? А чу ластура? Чу тахана яа хӀума дан дуьйгӀур аьлла. Астраханский бацара, гуш вон бацара. Сан дукха бекъа боцуш. Дика хир барони. Сезон дӀайолаелла моьтту.